de tristesse. Dis tout à Jésus, dis tout à Jésus. Son cœur est ouvert à ta voix sans cesse. Oh, dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. Oh, dis-lui tout. Combien son accueil est doux. Il peut comprendre, il aime à t'entendre. Dis-lui simplement tout. Il voit tes yeux rougis par les larmes. Dis tout à Jésus, dis tout à Jésus. Il connaît ton cœur, il sait tes alarmes. Oh, dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. Oh, dis-lui tout. Combien son accueil est doux. Il peut comprendre, il aime à t'entendre. Dis-lui simplement tout. Bonjour tout le monde, bonjour enfants du Seigneur, notre nom Jésus-Christ. Soyez bénis richement en cette nouvelle journée qui commence. Dans l'Antiquité, on considérait l'humilité comme une faiblesse et non comme une vertu. On préférait l'honneur à l'humilité. On s'attendait à ce que les gens se targuent de leur réalisation, de leur haut fait. On s'attendait à ce que les gens cherchent à élever leur statut plutôt que de l'abaisser. L'humilité était synonyme d'infériorité. On la considérait comme la vertu d'un serviteur envers son maître. Cependant, depuis la crucifixion de Jésus, tout cela a changé. Les historiens le soulignent avec force. En effet, celui qui était 100% Dieu a renoncé à son statut divin afin de devenir un simple serviteur. Il s'est humilié jusqu'à la mort de la croix pour des pécheurs les plus vils, les plus ignobles. Philippiens chapitre 2, verset 8, particulièrement, nous parle de cela, mais je vais commencer à partir du verset 5. L'apôtre Paul, qui écrit ce texte aux chrétiens de Philippe, dit ceci: « Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lequel, existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal avec Dieu. » Verset 7, « Mais c'est dépouiller lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes, et ayant paru comme un simple homme, il s'est humilié lui-même,
se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. Et voilà le texte, le corpus dans lequel est inscrit ce verset 8. C'est le verset 8 du texte. Il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. Nous rappelons lorsqu'il a pris le vase contenant de l'eau et la serviette autour de sa ceinture et il s'était mis à laver les pieds des disciples. Un simple serviteur. Un simple serviteur. Il s'est donné comme modèle infaillible à suivre. Je vais vous faire écouter une pièce musicale, question pour nous de souffler un peu avant que nous continuions dans la même veine. D'ici là, peuple de Dieu, soyez richement bénis en Jésus-Christ, le Sauveur du monde, en Jésus-Christ, le serviteur de tous les hommes et de toutes les femmes, en Jésus-Christ, le Rédempteur de tous les humains. À très bientôt. Humilie-toi devant le Seigneur. Humilie-toi devant le Seigneur. Humilie-toi devant le Seigneur. Humilie-toi devant le Seigneur. Et il t'élèvera. Et il t'élèvera. Ta grâce offerte aux criminels. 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 A tout payé pour moi. A tout payé pour moi. Perdu, je trouve enfin le ciel. Perdu, je trouve enfin le ciel. Perdu, je trouve enfin le ciel. Enfin le ciel. Aveugle, enfin je vois. Aveugle, enfin je vois. L'amour qui meurt pour m'acquitter. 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 La vie aux cieux promet. La vie aux cieux promet. Pour le son de l'éternité. Pour le son de l'éternité. Pour le son de l'éternité. L'éternité ne suffira jamais. Ne suffira jamais. Donc humilie-toi devant le Seigneur. Donc humilie-toi devant le Seigneur. Humilie-toi devant le Seigneur. Humilie-toi devant le Seigneur. Et il t'élèvera. Je sais que c'est mon Dieu t'élèvera. Oui, je sais, mon Dieu t'élèvera. Je sais que c'est mon Dieu Oui, bien-aimés du Seigneur, vous et moi, nous devons nous humilier devant lui chaque jour qui passe et même à tous les instants du jour et de la nuit. Vous savez,
Chaque fois que vous et moi, nous faisons l'éloge de quelqu'un pour nous montrer humbles, nous sommes en train de prêcher subtilement l'évangile de la grâce. Nous sommes en train de prêcher l'évangile. Nous sommes en train d'annoncer le kérigme. Car, sans Christ, l'humilité ne serait pas une bonne chose. Elle resterait aux oubliettes. Elle serait impensable. Christ a renoncé à son statut pour les pécheurs que nous sommes. Il révélera tout au long de l'histoire la nature humble du Dieu créateur de l'homme et de tous ceux qui existent. Est-ce que vous vous rendez compte? C'est ce qu'a fait le Christ. C'est ce qu'a fait Jésus. Et c'était pour vous, et c'était pour moi. Nous voilà aujourd'hui, alléluia, tels que nous sommes en ce monde. Nous qui n'étions pas un peuple, nous sommes devenus un peuple. Et non seulement un peuple, mais celui de Dieu. La Bible nous appelle un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis. Nous ne sommes pas n'importe quel peuple. Bien-aimés du Seigneur, bien-aimés du Seigneur, à quoi ressemblerait le monde si l'humilité était encore une faiblesse? Comprenez-vous suffisamment l'humilité de Jésus? Dans quel cas pourriez-vous imiter son humilité aujourd'hui? Voilà la question que je vous pose et aussi avec laquelle je vous laisse. J'espère que vous prendrez le temps qu'il faut d'y réfléchir. Prions le Seigneur. Tendre Père Céleste, merci infiniment pour Jésus, ton Fils, en qui tu es venu en ce bas monde afin de me racheter, afin de racheter mes frères et sœurs dans la foi. En fait, tous ceux-là qui prennent la ferme décision de le suivre jusqu'au bout, avant de rentrer tous ensemble dans notre patrie. Merci Seigneur. Jésus, je te loue d'être le Dieu humble. Je te loue pour ton humilité, parce que tu t'es comporté en humble et même très humble. Je peux aujourd'hui essayer de cheminer sur tes traces. Je peux aujourd'hui essayer de me modeler sur ta conduite, sur ton comportement. Merci Seigneur pour cela. Je te loue, je t'exalte. Ô Dieu, magnifié soit ton Saint-Nom à jamais. Je ne peux que m'humilier devant toi aujourd'hui. Apprends-moi, ô Dieu, à m'humilier également devant les autres, même devant le plus petit, devant le plus faible. Car le peu de force que tu me donnes peut l'aider dans sa faiblesse à se relever et à reprendre force, tout simplement. Merci pour ça, Papa.
Fais grâce aux autres. Fais grâce à mes frères et sœurs dans la foi. Nous qui nous réunissons jour après jour dans un seul et même lieu pour te prier, pour t'adresser nos prières, pour déposer devant toi nos requêtes, pour te demander pardon des péchés commis devant toi, pour te demander, ô Dieu, de nous fortifier dans la lutte que nous menons, la lutte de tous les jours. Merci Seigneur, merci Papa, merci Père. Merci pour mes frères et sœurs qui étaient malades et à qui tu as donné, tu as imposé ta main, Seigneur. Tu les relèves. Merci pour ma sœur Guilande de Gand, pour sa sœur Guylaine. Je ne m'arrêterai jamais de te remercier pour ces deux sœurs qui se supportent, qui s'épaulent. Merci, Père. Merci parce que je vois ma sœur se relever petit à petit. Merci Père, merci pour les membres des deux familles qui ont supporté, qui supportent encore ma sœur Guilande. Merci Seigneur, merci Jésus, merci Papa, merci Père. Béni soit ton Saint-Nom, à toujours et à perpétuité. Apprends-nous à être humbles, très humbles, très humbles, parce que Christ est notre modèle. Merci Père, à toi toute la gloire au siècle des siècles. Amen. Ta grâce abondante, c'est par cette grâce que je suis ce que je suis aujourd'hui. C'est par cette grâce que maintenant je suis libre. Maintenant je vis dans ta gloire. Merci pour ta grâce abondante. Merci pour le don de ta justice. Je règne dans la vie par toi Jésus, et plus jamais rien ne pourra me nuire. Merci, merci pour ta grâce abondante. Merci pour le don de ta justice. Je règne dans la vie par toi Jésus, et plus jamais rien ne pourra me nuire. Oh, non, par la force et par la puissance
dans ta gloire. Je suis plus esclave, je suis fils du Dieu vivant. Je vis ma liberté en toi. Amen. Oh, merci pour ta grâce abondante. Merci pour le don de ta justice. Je règne dans la vie par toi, Jésus, et plus jamais rien ne pourra me nuire. Non pas par la force, mais par la puissance. Oh yeah, mais par ton esprit. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, sur